lama kasujakmani ekmatro ektano demand, Bangla script tei Roman script bai 17-18 bochor Tripura Madhya Shikha Porshodo Kokborok subject no twi porinairok porikha ri mano. Hothat khlai taklaini bisio Tripura Madhya Shikha Porshod ni sobhapoti sao je Bangla script baino ma sini. Ebong ei siddhantoke birodhita kore TISF onirdistokaler jonno sorok ebong rail oborod ei andoloner dak diyeche. Ebong apnara ekhane dekhtei pacchen je pechone school-er chhatrochhatrira, college-er chhatrochhatrira sara Tripura rajye potho oborod ebong rail oborodhe ongshogrohon korechen. Ebong jotokkon na porjonto Tripurar sorkar ebong ami kendriyo sorkarer kotha bolchi na, rajyo sorkar jotokkon na porjonto chhatrochhatrider ei dabi mene nebe na, totokkon porjonto ei andolon choltei thakbe. Sir, কিছুক্ষণ আগে দেখলাম সিএম একটা ইন্টারভিউ দিয়েছে যে এই বিষয়টা নিয়ে নাকি আলোচনা চলছে, এটা নিয়ে কি বলবেন? না, সিএম সাহেবকে তো আমরা আগেই বলেছি, বিধানসভায় আমরা বলেছি, উত্থাপন করেছি এবং কিছু কিছু ত্রিপুরা রাজ্যের নেতা নেত্রীগণ ওনারা মানুষের কাছে বোঝাতে চেষ্টা করছেন যে সিবিএসইকে ত্রিপুরার শিক্ষা দপ্তর একটা চিঠি দিয়েছে এবং সেই চিঠির উত্তর পাওয়া পর্যন্ত কোনো সিদ্ধান্ত নিতে পারছে না। আমাদের একটাই প্রশ্ন যে Central Board of Secondary Education এটা আলাদা একটা সংস্থা এবং Tripura Board of Secondary Education এটাও আলাদা একটা সংস্থা। সিবিএসইর নির্দেশে টিবিএসই চলে না, এটা আমরা সবাই জানি। আমরা এটাই বলছি যে স্বাধীন সত্তা autonomous body Tripura Board of Secondary Education তার 17 বছর যে প্রথা ছিল বাংলা এবং রোমান স্ক্রিপ্ট নিয়ে ককবরককে লেখা যেত, এই প্রথা চালু থাকুক, এটা আমরা চাই। Sir, CM office, sorry, CM ni je resident bwskango obo hai kheno TSF rok bo khorang tisawi tini dhorna o achukmani, phiyaba ah jagao khoroksa officer, police officer bo obo hai hwnna saka je ugroponthi rok hini bini khuktwi obo hai word rok ongkhormani. Bo bahai rok nong kok swrwng. এই ক্লিপিংসটা আমিও দেখেছি, ang nukha abono. Ebong jei matro ani thani a video clippings phaikha, এবং যারা সবাই দেখছেন আমাদের এই, কি বলবো, এই নিউজ বাইটটা যারা দেখছেন তাদেরকে বলছি, এটা কত লজ্জার ব্যাপার যে ত্রিপুরা পুলিশ স্টুডেন্টদের বলছে তারা উগ্রপন্থী বা উগ্রবাদী। তৎক্ষণাৎ আমি ডিজিপিকে জানিয়েছি এবং ওই পুলিশ কনস্টেবল বা অফিসারের বিরুদ্ধে যেন অ্যাকশন নেওয়া হয় তার জন্য অনুরোধ করেছি এবং ডিজি সাহেব আমাকে বলেছেন, he will look into it. এবং এই যে ব্যাপারটা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি যে আপনার পুলিশ, এই রাজ্যের পুলিশ ছাত্রছাত্রীদেরকে বলছে এরা উগ্রবাদী। He must initiate action against this policeman. Sir, tei kaisa ani swngmung tongo, lai thangnai miyani sal, miyani salo TSU tei TYF borokni bwkhak tei kaisa press meet wngkha. A press meet o obo hai hwnna saka je Tipra Motha rok Roman script no twi emotional politics thwngwi tongo hwnmani sir. Nini phirokmung bo bahai tongnai? Roman script chini kuno emotional dabi ya. Long term 68 sal theke 1968 ni simi tini porjonto Kokborokno Roman script bai ma sinai a dabi choli tongo. So oro kuno emotion ni bepar ya. If at all kebo jodi emotional mone khai khe emotion twi nogo achuk tongthung. Kintu chwng jara Kokborokno hamjaknai, chwng nogo achuk tonglak. Till the last man, Tiprasa will stand and give last fight for Roman script. Chwng o andolonno yakar glak hai. Bini bagwi chwngno onek borok sao, 3 din ni andolon khaide, 4 din ni andolon khaide. Chwng saka thwiyasakni bagwi sao andolon, naigwna sorkar boro ar chwng boro hai se. Tiprasa oro thansa ma tongnai hai se. That's it. Hambai sir.